Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара», хәлыбзиақәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Татарстан Ахада Рустам Минниханов идиныҳәалеит Ареспублика амш. Ареспублика амш атәыла аныҳәа хадақәа ируакуп. Уи шаҳаҭра ауеит Татарстан аихьӡарақәа рзы. Аҳәынҭқарра Ахада иахь ажәлар иаадырԥшуа аҳаҭырқәҵареи агәрагареи идырҵабыргуеит атәыла анапхгараҟны шәылшарақәа. Аԥсны жәлар еснагь ҳаҭырла иргәаладыршәалоит аибашьра ашьҭахьтәи аамҭа уадаҩқәа рзы иҟашәҵоз ацхыраара ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба Татарстан Ахадеи уи ажәлари ирзеиӷьеишьеит аизҳасыӷьара аманшәалара. Нанҳәа мза 30 рзы Аԥсны иазгәарҭеит хабарда ибжьаӡыз Жәларбжьаратәи рымш. Аҭынчреи асоциалтә иашареи рзы Аԥсны анацәа рхеилакеи, Аԥсны иҟоу Аџьар Ҟаԥшь жәларбжьаратәи аилакеи, аибашьра аветеранцәеи ауаажәларреи иҭахаз афырхацәа ргәаладыршәеит Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы. Анаҩс аусмҩаԥгатә иацҵан амшын аԥшаҳәаҿы. Шәахәаԥш Нала Чхьынџьериаԥҳа ланҵамҭа. Хабарда ибжьаӡыз Жәларбжьаратәи рымш аҽны шьыжьнаҵы Аҟәа Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ауаа еизахьан. Ҳаԥсадгьыл зхы ақәызҵаз афырхацәа ргәаладыршәарц арахь иааит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраҿы иҭахаз ранацәа, хабарда ибжьаӡыз рҭынхацәа, аибашьра аветеранцәа, Аԥсны иҟоу Аџьар Ҟаԥшь жәларбжьаратәи аилак ахаҭарнакцәа. Анаҩс аусмҩаԥгатә иацҵан Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы. Аԥсны иҟоу Аџьар Ҟаԥшь жәларбжьаратәи аилак аҭыԥан еиҿнакааз аусмҩаԥгатә рхы аладырхәит Аҟәатәи ақәыԥшцәа рыҩны ааӡамҭацәеи аволонтиорцәеи. Дара иҭырхыр акәын хабарда ибжьаӡыз ауаа ирызкны асахьақәа. Сара исҭысхит лхаҿ сахьа, дызусҭахаз здырӡом, ибжьаӡыз еснагь дагәалашәоит. Аԥсны иҟоу Аџьар Ҟаԥшь жәларбжьаратәи аилак 37 шықәса ирылагӡаны аҳәынҭқарра азы акрызҵазкуа апроектқәа еиҿнакаахьеит. Аибашьра анцоз аамҭазы зҭагылазаашьа уадаҩыз рзы агуманитартә программақәа еиҿнакаауан. Аҭынчреи асоциалтә иашареи рзы Аԥсны анацәа рхеилак ацхыраарала 2010 шықәсазы ихацыркын Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҭахаз афырхацәа рыбаҩқәа ԥшааны урҭ рхаҭара ашьақәыргылара ҳалзыршоз апроект. В наших списках пропавших без вести числится больше, чем 2200 человек, которые мы постараемся найти, несмотря на их принадлежность к одной или другой национальности. Здесь исчезли очень много людей. Идентифицированы 163, они уже были переданы своим близким и родственникам, которые смогли приступать к их перезахоронению с достоинством, со всеми почестями. Имаҷым аҭаацәарақәа зыҷкәынцәа рлахьынҵа ззымдыруа иахьа уажәраанӡагьы. Дара агәыӷра рымоуп хабарда ибжьаӡыз рҵеицәа иахьакәымзаргьы уаҵәы рхаҭарақәа шьақәыргылахап ҳәа. Уи агәыӷра рыцзаауеит рыуацәа рлахьынҵа еилкаахаанӡа. Аԥсуа драматә театр аҿаԥхьа еиҿкааз аусмҩаԥгатә хыркәшан ахәылԥаз ала. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәа Аԥсны акурорттә сезон шымҩаԥысуаз, насгьы аԥсшьаҩцәа зҿлымҳара зырҭаз ахырхарҭақәа ирзааҭгылеит ҳтәыла акурортқәеи атуризми рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Барцыци аминистрра аинформациатә ҟәша аиҳабы Саида Аршбеи Спутник Аԥсны имҩаԥыргаз апресс-конференциаҿы. Шәахәаԥш уантәи Амра Зарандиаԥҳа ланҵамҭа. Ҳтәылаҿы сынтәатәи акурорттә сезон макьана ихыркәшаӡам, убри аҟнытә аҵыхәтәантәи аихшьаалақәа ҟаҵаӡам, аха ҵыԥхтәи арбагақәа ирҿырԥшны аиҵахарақәа ыҟаӡам, асезон хар амамкәа иҭышәантәалан имҩаԥысуеит. Аԥсны иаҭаахьоу раӷьырак Аҟәеи ҳтәыла мраҭашәарахьтәи ахәҭеи рҿоуп рыԥсшьара ахьырхыргаз, аха иазгәаҭатәуп сынтәа Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа азҿлымҳара азҭогьы рхыԥхьаӡара ишацлаз. В июле месяце у нас чуть-чуть мы назад откатились по показателям, но к началу августа мы восстановили наши показатели. Сегодня Восточную Абхазию посещает в неделю около 10 тысяч туристов. В основном это паломнический туризм. Также пользуются популярностью источники железоводородные в селе Кинги. И активно набирает популярность город Ткварчал с его радоновым источником и пансионатом, и водопадами, которые там расположены. Сынтәа акурортқәеи атуризми рзы аминистрра иаԥнаҵеит аимадаратә цәаҳәа. Уи рхы иархәаны ауааԥсыра арахь иаанӡа асасааирҭақәа ирызку, мамзаргьы дара зызҿлымҳау егьырҭ азҵаарақәа рҭак роурц рылшоит. Помимо точных адресов, контактов тех или иных отелей, мы помогали людям, давали небольшие консультации по поводу пересечения границы, визового режима, ну, иных вопросов таких бытовых, которые могли сложиться у туристов не только с России, но и из других регионов, которые посещают Абхазию. Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистрра ԥхьаҟатәи аусураҿы аиҭакра ҿыцқәа азгәаҭаны иҟоуп. Урҭ иреиуоуп аԥсшьаҩцәа ҳтәылаҿы ирыдыргало еиуеиԥшым амаҵзурақәа аминистрра иатәу асаит аҿы ррейтинг рбо аҟаҵара. Чтоб любой турист, любой наш гость мог зайти на наш сайт официальный и узнать, какой рейтинг у какой экскурсионной компании, какая компания более качественную услугу предложит ему для обслуживания. Также по отелям про проживание. Также в ближайшем мы уже заложили этот в бюджет. Мы хотим провести повышение квалификации для сотрудников линейного и административного звена в наших отелях, что повысит качество предоставляемой услуги. Без подготовки кадров в отеле мы не можем перейти к классификации наших отелей. Вот такие планы у нас в министерстве. Арбагақәа инарықәыршәаны, Афон Ҿыцтәи аҳаԥы ашықәс иалагеижьҭеи нанҳәамза 20-нӡа иаҭаахьеит 208 125-ҩык, Риҵатәи ареликттә милаҭтә парк акәзар, иаҭаахьеит 305 000-ҩык атуристцәа. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара аминистрра аҟны ихыршьаалеит ҳазну амзазы рырратә дҵақәа рынагӡашьа. Ажәахәқәа рыла иқәгылеит аминистрра аусбарҭақәа реиҳабацәеи архәҭақәа ркомандаҟаҵаҩцәеи. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны атәылахьчара аминистрра архәҭақәа август азы заа ишьақәдыргылахьаз аплан инақәыршәаны аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргон. Урҭ ирылахәын архәҭақәа зегьы. Убри аан зҿлымҳарала иашьклаԥшуан Қырҭтәыла арра-политикатә ҭагылазаашьа. Уи маҷк иуадаҩхеит аполициа аусзуҩцәа Аахыҵ Уаԥстәыла аҳәаа азааигәара агәаҭарҭа аушьҭырҭатә ҭыԥ аҟаҵара ианалага. 29 августа состоялась очередная встреча в формате механизмов по предотвращению реагирования на инциденты, которая проходит ежемесячно в населённом пункте Эргнети. Однако она была сорвана после того, как представители Южной Осетии поставили условия грузинским властям убрать незаконно построенный на границе блокпост. Однако грузинская сторона отказалась выполнять данные мероприятия. В результате встреча была сорвана, последующая встреча не определена. Атәылахьчара аминистрра архәҭақәа изныкымкәа адәҭыҵрақәа мҩаԥыргахьан, аҽазыҟаҵарҭақәа рҟны ахысразы еицлабуан. Убри аан арбџьармчқәа рштаб хада ахылаԥшуан архәҭақәа реимадашьа аҳаракыра зеиԥшроу. Все мероприятия согласно плану боевой подготовки выполнены без срывов. Так, 12 августа была осуществлена тренировка по высадке тактического воздушного десанта на высокогорную площадку совместно с командно-разведывательным центром из исходного района для десантирования море Гудава в районе десантирования гора Лахта. Грубых дисциплинарных проступков в авиационной группе нет. Боевое дежурство по воздуху оценивается удовлетворительно. Ареспублика арратә комиссариатқәа ракәзар, арра маҵзура ашҟа зықәра аҵанакуа аҿар ашәҟәы иҭаргалон, рҽазыҟарҵон арра командатә штаб ҽеизгаратә ҽазыҟаҵарақәа рымҩаԥгара. За истекший период времени военный комиссариат республики проводил работу согласно плану основных мероприятий боевой мобилизационной готовности на август 19-го года. В период с 5 по 9 августа в военных комиссариатах проводилась мобилизационная неделя, в ходе которой проводились занятия с сотрудниками военных комиссариатов, а также изучался приписной состав в резервных подразделениях. Аруаа убасгьы иреилыркаан ҳазҭало амзазы ҽазыҟаҵарақәас имҩаԥырго. Убри аан иалкаан аиааира амш аҽалархәразы аҽазыҟаҵарақәа еиҿкаарала рымҩаԥгара аҭахны ишыҟоу. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аминистрцәа реилазаараҿы иаԥҵоу акомиссиа рықәшаҳаҭхеит 1992 шықәса нанҳәамза 14-нӡа ареспублика аҵәахырҭатә банкқәа рҟны алагала змаз акомпенсациа рызшәаразы атәылауаа изаамҭанытәиу рсиақәа ҩба. Актәи асиа ианылеит 2003 шықәса инаркны 2004-нӡа ашәҟәы зыҽҭазгалаз атәылауаа. Урҭ 167-ҩык ыҟоуп. Ирызшәаху аԥара иартәуп 1 763 000 мааҭ. Аҩбатәи асиаҿы иҟоуп 2012 шықәсазы ашәҟәы зыҽҭазгалаз атәылауаа. Урҭ рхыԥхьаӡара 422-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Ирызшәахоит 3 280 000 мааҭ. Ауааԥсыра аԥара рзахыԥхьаӡалара иалагеит ҳазну амчыбжь алагамҭазы ҳәа азгәарҭеит аминистрцәа реилазаараҿы. Ихыркәшоуп Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс иреиҳаӡоу ахеилак ахантәаҩы Муса Екзеков напхгара ззиуаз аделегациа Иорданиатәи Ҳашемиттәи акралра раҭаара. Аусуратә ныҟәара аҳәаақәа ирҭагӡаны ауаажәларратә еиҿкаара Диуан Абаза аофис аҟны имҩаԥыргеит адиаспора ахаҭарнакцәеи дареи реиԥылара. Ирԥылеит убасгьы ачеркестә гәыҳалалратә еиҿкаареи адиаспоратә спорттә клуб Аль Ахли Клаби. Аделегациа аҭааит иара убас Амман иҟоу ачеркес школ, уаҟа аҵара арҵоит аԥсуа-абаза жәлар рхаҭарнакцәа аӡәырҩы. Аконгресс аделегациа ахаҭарнакцәа Иорданиа раҭаара иалагӡаны ирԥылеит уа инхо абаза ҭаацәарақәа. Аконгресс алахәцәеи Иорданиа иҟоу аԥсуа-абаза милаҭ ахаҭарнакцәеи ԥхьаҟатәи русеицура иалацәажәеит. Ҳазҭоу ашықәс иалагӡаны аԥсуа-абазатә конгресс аделегациа рҭаараны иҟоуп Шьамтәыла, Германиа, Голландиа, Ҭырқәтәыла. Аконгресс ахылаԥшра ду рнаҭоит аусутә еилазаарақәеи адунеи зегьы аҟны иҟоу аԥсуа-абаза диаспорақәеи реидҵара. Амман ақалақь аҿы имҩаԥысыз аиԥыларақәа ҭаацәашәала имҩаԥысит. Аконгресс алахәцәа Иорданиа иҟоу аԥсуа милаҭ ахаҭарнакцәа ԥхьаҟатәи ҳусеицура ҳалацәажәеит. Дара адиаспора рынхашьа-нҵышьа атәы еиҭарҳәеит. Аконгресс ахаҭарнакцәа ҳакәзар, аҳәаанырцә иҟоу ҳауаажәлар аус шрыдаҳуло, рҭоурых, ԥсадгьыли дареи аимадара арӷәӷәара апланқәа атәы еиҭаҳҳәеит. Џьанбег Зухди иазгәеиҭеит ачеркес еилазаара аконгресс аус ацура ишазыхиоу, Иорданиа иҟоу аԥсуа-абаза диаспореи дареи реизыҟазаашьақәа шыбзиоу лымкаала наҵеишьеит. Диуан Абаза ахада Хасан Чычба иакәзаргьы, адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс Иорданиа имҩаԥнаго аусура иара хадара зиуа аиҿкаара аганахьала адгылара шаиҭо ааирԥшит. Иазгәасҭарц сҭахуп, асенаторцәагьы адепутатцәагьы ҳаиԥыларақәа ишымҩаԥысыз. Урҭ аиԥыларақәа рҿы Аԥсны аҳәынҭқарра, Иорданиа, ҳареи ҳаизыҟазаашьақәа рырӷәӷәараҿы, насгьы иҟаҵатәу акультура аганахьалоума, аспорт аганахьалоума, мамзар егьырҭ азҵаарақәа рҿы амҩақәа иалахәу убарҭ ртәы ҳалацәажәеит. Абокси ақәԥареи ихьанҭоу атлетикеи рзы ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥштә спортшкол азал шьаҭанкыла еиҭашьақәыргылоуп. Иԥсахуп ахәыҷқәа аҽазыҟаҵарақәа раан рхы иадырхәо аспорт маҭәахәқәа. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥгоуп амобилтә еимадара Аҟәафон ахарџьала. Ажәабжь иацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Хьӡи-ԥшеи змоу аспортсменцәа аӡәырҩы ааӡахьеит ареспубликатә ахәыҷтәы қәыԥш спортшкол. Еиуеиԥшым аамҭақәа рзы арахь аҽазыҟаҵара иныҟәоз аҿар рхыԥхьаӡара маҷмызт. Иахьагьы араҟа зҽазыҟазҵо аспортсменцәа рхыԥхьаӡара 60-ҩык иреиҳауп. Аус руеит хҩык азыҟаҵаҩцәа. 30 шықәса раахыс акапиталтә ремонт зымбацыз ашкол иахьа шьаҭанкыла еиҭашьақәыргылоуп. Изначально мы хотели, то есть, убрать грибок. Тут панели стояли, то есть, ну, была раздевалка, были пустые помещения. И вот мы решили как бы полезное с приятным совместить, то есть убрали тут, ну, панели и сделали там раздевалку, душ и туалет, отдельно всё. Аквафон компания уже много лет помогает. Огромное спасибо Алхас Юрьевичу Аргун, всей компании Аквафон, потому что, ну, это заслуга, как говорится, всей компании. Аԥсны абокси ақәԥареи ихьанҭоу атлетика рзы ареспубликатә хәыҷтәы қәыԥш спортшкол азал иацҵаны иҟаҵоуп, иԥсахуп адашьма, ишәуп аҭӡамцқәеи аҭуани. Ахәыҷқәа абокс аҟны рхы иадырхәо аспорт маҭәахәқәа, асаркьа уҳәа иҿыцны иаахәоуп. Ахәыҷтәы спортшкол адиректор Альберт Кардиоглы иажәақәа рыла, амаҭәахәқәа зегьы иҿаҵаны Урыстәылантәи иаагоуп. Ашкол аҿы ԥаса иҟамызт ахәыҷқәа рҽахьыркәабоз, рҽахьеилырхуаз ауадақәа, иахьа урҭ зегьы иҿыцны иҟаҵоуп. Ашкол ахь иныҟәо аспортсменцәа рықәра 10 шықәса инаркны 16 шықәса рҟынӡа инаӡоит. Дара рҽазыҟарҵоит есыҽны. Сандро Дагматашвили 7 шықәса ҵуеит арахь дныҟәоижьҭеи, акыр аԥхьахә ҭыԥқәа ааникылахьеит, ҳтәылаҿы еиԥш уи анҭыҵгьы. Иҿаԥхьа иқәиргылоит ахықәкқәа. Всё очень даже хорошо. У нас не было мешков много. Мы работали по три, по четыре человека в одном мешке. Это было очень сложно. У меня есть призы чемпионата Абхазии, кубок выигрывал, выезжал за границу. То есть это было уже где-то в Дагестане, в Сочи, Краснодар, такие места. Были победы, были, конечно, и поражения, вторые места. Но дальше будем стараться, дальше будем идти. Я в будущем, конечно, хочу стать профессиональным боксёром. Хочу быть как Батал Чежа или Игорь Адлейба, таким каким. Амобилтә еимадара Аҟәафон Аԥсны асоциалтә ԥсҭазаара аиӷьтәразы еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла еснагь ацхыраара иазыхиоуп. Иахьа еиҭашьақәыргылоу аспортшкол иақәхарҷуп 500 000 мааҭ аԥара. Абра имҩаԥысуеит угәы ишьҭызхуа ҳахҭыс. Аимадара Аҟәафон афинанс цхыраарала иабзоураны иаартуп иахьа абокстә зал. Ҳара агәра ганы ҳаҟоуп абри азал иҳанаҭоит ҳәа аӡәы акәымкәа, Аԥсни адунеи ачемпионцәа. Амобилтә еимадара Аҟәафон ахьӡала ашкол аспортсменцәа ирызшан аҳамҭақәа. Дениза Геркиаԥҳа, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы ишаԥу еиԥш амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа асабша аухеи ашьыжьи иналак-аалакны ақәа леир алшоит. Уахынла 17, 22, ҽынла 24, 30 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшынӡы аҟәандара 26 градус. Абри ала Амш еикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, ҩаԥхьа ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшраҿы.